Ssid-nneɣ Ɛisa yessekkar-d Liɛaẓer zi lmut. Ijj n bnadem qqaren-as Liɛaẓer ihrec, netta zi ddcer-nni umi qqaren Beyt Ɛanya. Zedɣent dinni s uyetma-s, icet-ten qqaren-as Meryem, icet-ten qqaren-as Marta. Meryem d nettat i idehnen iḍarren n Ɛisa s waman n lwerḍ, temseḥ-asen s ucewwaf-nnes. Uma-s n Meryem Liɛaẓer ihrec. S uyetma-s-nni sekkent-id ɣer Ɛisa, nnant-as: "A Sidi, qawni xak iɛizzen qa ihrec." Wami yesra i manayen-nni Ɛisa, yenna: "Lehrac-a wa d-yusi ca ḥima ad yemmet. Lla, yus-d d resbab i lɛaḍama n Ṛebbi, ḥima zzay-s yettwasemɣar Mmi-s n Ṛebbi." Tuɣa ɛizzen xas ɣ Ɛisa Marta d uččma-s d uma-s Liɛaẓer. Wami yesra netta qa ihrec, yeqqim dinni yumayen mani yeǧǧa. Menbeɛd imanaya, yenna-asen i yimeḥḍaren-nnes: "Yallah ad nedwer ɛawed ɣer tmurt n Yahudiya." Nnan-as yimeḥḍaren: "Mamec a lmuɛellim? I Isṛayiliyen-nni tuɣa rezzun ad c-rejmen, cek texsed ad tɛeqbed dinni?" Yenna-asen Ɛisa: "Dinni 12 n sswayeɛ n tfawt di nnhar. Win igguren di nnhar wa yetneqrid ca mi zi twara tfawt n ddunect-a. Mara ca n yijjen iggur s tǧirt, itneqrad mi zi tǧirt ur dayes bu tfawt." Wami yenna manaya, yerni yenna-asen: "Ameddukel-nneɣ Liɛaẓer qa yeṭṭes, ad raḥeɣ ad t-id-sfaqeɣ." Nnan-as yimeḥḍaren: "A Sidi, mara netta yeṭṭes, ad yekker nnit." Walakin Ɛisa yessiwer x lmut-nnes, nitni tɣir-asen yessawar x rraḥt-nni n yinni ṭṭsen. Uca yenna-asen nnican: "Qa Liɛaẓer yemmut. Nec ferḥeɣ wami wa dinni ǧǧiɣ ḥima tamnem. Yallah a ɣas nraḥ." Ṭuma, yeɛni win umi qqaren Acniw, yenna-asen i yimeḥḍaren yeǧǧan d imeddukal-nnes: "Ad k-isnuyur ula d neccin ad k-isnemmet." Wami d-yusa Ɛisa, yufa-t ɛdu 4 eyyam deg wami yettwanḍer. Beyt Ɛanya tegguc 3 kilumitr x Lquds. Aṭas n Isṛayiliyen usin-d ɣer Marta d Meryem ḥima ad tent-ɛezzan x uma-tsent. Wami tesra Marta qa Ɛisa yeggur-d, truḥ ad terqa, walakin Meryem teqqim di taddart. Tenna-as Marta i Ɛisa: "A Sidi, meɛlik aqac danita, ili wa yemmut ca uma. Nec ssneɣ belli ɛad rexxu, qa Ṛebbi ad ac-yuc min ma tettred-as." Yenna-as Ɛisa: "Ad yekker ɛawed uma-m." Tenna-as Marta: "Ssneɣ ad yekker di lweqt n lqiyama di nnhar aneggaru." Yenna-as Ɛisa: "Nec d lqiyama, nec d tudert, win ittamnen zzayi ad taf ad yedder waxxa yemmut. Merra win yeddaren u netta yettamen zzayi, ad taf war yettmetti i lebda. Ma tumned zi manaya?" Tenna-as: "Wah a Sidi, nec umneɣ qa cek d Lmasiḥ, cek d Mmi-s n Ṛebbi, cek d win i d-ittasen ɣer ddunect." Wami tenna manaya, truḥ traɣa-d i uččma-s s lḥess, tenna-as: "Lmuɛellim yus-d, irezzu axxam." Wami tesra manaya, tekker s tazzla traḥ ɣer-s. Ɛisa ɛad wa d-yusi ca ɣer ubilaj, aqa-t deg umcan mani tetreqqa Marta. I Isṛayiliyen-nni aqa-ten ak Meryem di taddart ttɛezzan-tt. Wami ẓrin Meryem tekker s tazzla teffeɣ, nitni ḍfaren-tt, tɣir-asen ad traḥ ɣer unḍer ad tru dinni. Wami d-tusa Meryem mani yeǧǧa Ɛisa, teẓri-t, tewḍa-yas ɣer yiḍarren-nnes, tenna-as: "A Sidi, meɛlik aqac danita ili wa yemmut ca uma." Ɛisa wami t-yeẓra tettru, ḥetta d Isṛayiliyen-nni kid-s d-yusin ula d nitni ttrun, netta ur-nnes iɣreb-it, ixeyyeq di nnefs-nnes, yenna-asen: "Mani ttenḍrem?" Nnan-as: "Araḥ-d a Sidi ad tẓareḍ." Ɛisa yettru. Nnan i Isṛayiliyen-nni: "Xzar mecḥal tuɣa xas iɛizz." Nnan rebɛa zzay-sen: "Qa d wanita yesgenfan tiṭṭawin n uḍar ɣer, ma ur izemmar ad taf yegga ca n lḥac bac wa yettmetti ca Liɛaẓer?" Ɛisa yezziǧ-as ɛawed deg wur-nnes, yus-d ɣer yifri n unḍer, yufa xas aẓru. Yenna Ɛisa: "Sbeɛdet xas aẓru-ya." Tenna-as Marta uččma-s n win yemmuten: "A Sidi, qa yursuḍ, laḥeqqac teɛdu xas 4 eyyam zeg wami yemmut." Yenna-as Ɛisa: "Yac nniɣ-am, mara tumned ad tẓareḍ lɛaḍama n Ṛebbi." Uca nitni sbeɛden aẓru-nni, Iysi Ɛisa tiṭṭawin ɣer ujenna, yenna: Cekkareɣ-c a Baba, testajbed dayi. Nec ssneɣ qa cek rebda testajabed dayi. Walakin nec qqareɣ manaya ɛla ḥsab x rɣaci-ya i dayi d-yennḍen, ḥima ad amnen billi qa d cek i dayi d-isekken. Wami yenna manaya, iraɣ s ljehd: A Liɛaẓer, ffeɣ-d ssenni! Iffeɣ-d winni immuten, yenneḍ-as recfen x ifassen d iḍarren, x uɣembub-nnes xas rqeb. Yenna-asen Ɛisa: Kksem xas recf-nni, ejjem-t ad yuyur.